обращение йинера, иштта водучу вогӀучунца никъ хила безара, безопасность хир яра, юха туристический маршрут яра, и болан никъ долан ду гӀуллакх Дала кхачам бан атто бойла. Бераш ловза, водучун вогӀучун ваха, детский парк йолуш, гӀишлон некъ болуш, иштта гӀуллакх хир ду, болх хир бу бохуш хьадийцар, иштта Дала кхачам бойла. Лами болчу сих-сиха ихуш туристаш бу, царна уьш болхаш богӀуш вайн массо а агӀор хаза цӀена хилча хьан, юьхькӀам хир бу вайн. Дела реза хийла, дачу гӀуллакхна Дала атто бойла, тӀаккха хӀинца мехкан да Рамзан-Хьаьжина Дела реза хила. ХӀара болх бойтуш верг, иза орцах ца ваьлча, кхунах хила ма дезара гӀуллакх ца хуьлу, Дела реза хуьлу Рамзан-Хьаьжина а, вай мехкан дена. ЧӀогӀа дуьйхьа хьуна, оха мохке хьажа хьожа хаза тойина, Дала мукъалахь дуьйхьа кхин а хаза лур ю, Дала тӀаьхье беркате йойла.